Ал енді жақсылап отыра беріңдер. Біз бір көрініп қайттық. Бәрі дұрыс екен, стриптизер бар жоқ екен. Шақырып қойып жүрмеңдер. Мен жақын жерде отырамын. Ал жақсы, жақсы отырыңдар. Галит, Галит. Камералар бар ғой, шетте. Адам мырза, адам мырза. Мына құрбылары, құрбылары Ләйлә мен Әселдің ақындығы бар. Рахмет, музыка. Спасибо. Стоп. Не, екеуінің ақындығы бар, арасында парашютпен секіретіні бар. Сол сияқты мынандай бірдеңе жазған екен. Кинодағы керемет жігіт Сакура. Ғашық болды бұлбұл қызға Раузаға. Кинодағы тағдырлары тоғыспай, бандит жігіт сөз салама Раузаға. Шыныменен ғашық екен Раузаға. Сезімін жасыра алмады Сакура. Қос ғашыққа бақыт тілеп қояйық, көтерейік бокалды бүгінгі кеш. Не дейді? Мәжелі, медиктар.